Bienvenida, bienvenido a esta meditación guiada de 5 minutos con sonidos de la noche. Este es tu momento para desconectar del día y sumergirte en la calma. Comenzamos. Encuentra un lugar cómodo donde puedas relajarte sin interrupciones. Puedes sentarte con la espalda recta pero relajada o recostarte si lo prefieres. Cierra los ojos suavemente y lleva tu atención a la respiración. Inhala profundamente por la nariz, siente el aire fresco entrando en tu cuerpo, expandiendo tus pulmones. Exhala lentamente por la boca, suelta cualquier tensión, dejando que el aire se lleve consigo cualquier preocupación. Vamos a hacer 2 respiraciones más. Inhala, siente cómo el oxígeno energiza cada célula de tu cuerpo. Exhala, deja ir cualquier peso, cualquier carga del día. Una última vez, inhala profundamente, llenándote de calma. Exhala completamente, dejando ir todo lo que ya no necesitas. Imagina que te encuentras en un hermoso paraje natural, bajo un cielo nocturno estrellado. El aire es fresco y puro, y la luna brilla suavemente, bañando todo con su luz plateada. A tu alrededor, el canto de los grillos y el susurro del viento en los árboles crean una melodía perfecta de tranquilidad. Siente la brisa acariciando tu piel, trayendo consigo una sensación de paz. Escucha cada sonido de la noche, el crujir de las hojas moviéndose con el viento, el lejano croar de las ranas, el sonido de un búho. Todo a tu alrededor es armonía. No hay prisa, no hay preocupaciones, solo este momento de serenidad. Ahora, dirige tu atención a tu cuerpo. Observa si hay alguna tensión en tu rostro, en tu mandíbula, en tus hombros. Suaviza esas zonas, permitiendo que se relajen completamente. Siente como con cada exhalación cualquier tensión se disuelve, como si se fundiera con la brisa nocturna. Inhala paz, exhala relajación. A medida que sigues respirando, imagina que cada inhalación trae consigo una luz azulada, una energía serena y reparadora. Esta luz entra a tu cuerpo con cada respiro, llenando cada rincón de calma y descanso. Y con cada exhalación, imagina que cualquier inquietud o fatiga se disuelve en el aire, disipándose como una nube suave. No hay nada que hacer, nada que resolver. Solo estar aquí, presente en este instante. Respira, disfruta de esta sensación de quietud. Lentamente comienza a tomar conciencia de tu cuerpo nuevamente. Siente el contacto con la superficie donde estás. Percibe la temperatura del aire en tu piel. Mueve suavemente los dedos de las manos y los pies. Estira un poco si lo necesitas. Cuando estés lista, cuando estés listo, abre los ojos lentamente. Llévate contigo esta sensación de calma y equilibrio. Recuerda que siempre puedes volver a este espacio de serenidad cuando lo necesites. Gracias por compartir este momento de paz conmigo.
Que tengas una noche tranquila y reparadora. Si te ha gustado, puedes regalarme un like y suscribirte al canal para no perderte muchas otras meditaciones especiales.